Most amazing. Urwaruka rw'ubu ruba rurindiriye guheza amashuri kugira ngo ruronke akazi ko mu biro canke aka leta, ariko turabumvisha yuko ata leta ibimye akazi, ahubwo atagahari, kandi umuntu ashaka kwiteza imbere ahanini yoja mu vyerekeye ukwihingira imirimo. Urwaruka ruri muri universite y'u Burundi canke ruri muri universite izarizo zose, bo tubabona ko ari urwaruka rwaronse amahirwe yo kuja kw'ishure. Rero hariho urwaruka ruri ku mitumba bo batashoboye kuja kw'ishuri, bariko barorora canke bariko bararima. Dukeneye rero urwo rwaruka rwo mu ma universite rushiremwo, rushobore gukurikiza chaîne de valeur, bakore ikintu cova muri ivyo vyakozwe nabo mu gice ca mbere. Abo kandi, uretse yuko banakora ivyo vyo mu gice ca mbere, dukeneye akabirya, kuko niyo twaba twifuza nko kumenya isi ndimwa ingene imeze, ubu ntitwoba tugihagarara ku kirere. Turakeneye ivyuma bigezweho, kuko bo baronse amahirwe yo kuja kw'ishure kandi bashobora no kubakurikirana abo bigisha, bashireho ivyuma vyo kumenya isi ndimwa mbega niyahe, muci hakenewe iki. Ako n'akarorero kamwe muri twinshi. Kugira umugambi ushike muri PAEEJ, uca kuri site ya PAEEJ. Ntawuzana umugambi kuri PAEEJ. Urwaruka benshi niho baba bacinjira muri ivyo vyo kwitunganiriza imigambi. Rero ariho bagitangura, barahura umugambi uriko urawukora, hari ibiduga, hari ibimanuka. Benshi rero iyo bahuye n'ikibazo c'uko bimanuka, hari abagira ubwoba bakagomba kubivamwo. Twebwe natwe ico dukora muri PAEEJ kandi gikomeye ni ukubaherekeza. Umujene ariko arakora akagira ikibazo, akabona yuko bigomba kwanka, turahashika tukamwigisha ingene yobandanya, hako aca awuheba ngo aje gukora ikindi canke ngo agire ubwoba. Rero urwaruka ko ariho rugitangura, rurafise ubwoba bw'uko ejo bizohava vyanka. Natwe niho tuca dukorera cane mu kubaherekeza umwanya uwo ari wo wose.